Saluton al ciui, mi nomigas Cristofo, kai hodiaŭ mi deziras alparoli al vi kiel programisto. Kelkfoje oni petas al mi, ke mi rigardas fontkodon de programaro. Tiam mi notas, ke la fontkodo povus esti plu klara. En ĉi tiu filmeto mi deziras kunparti kun vi simplan trukon. Kiam oni skribas fontkodon kaj samtempe pensas pri algoritmoj, jen kio povas okazi. Unue, oni preparas funkcion laŭ la bezono. En la jena ekzemplo, mi supozas, ke oni deziras ŝanĝi kelkajn elementojn de iu listo. Fakte, tio ne estas vera fontkodo, kaj ankaŭ la programlingvo ne ekzistas, sed mi pensas, ke ĉiu programisto komprenos. En la nuna ekzemplo, oni skribas kodon, kaj bezonas buklo kaj testo. Oni iomete studas la kodon, kaj rimarkas, ke la linio pri program-tradukilo de regula esprimo povas fiaski, do oni aldonas teston por eniri en la buklo. Finfine, la programisto rimarkas, ke la parto pri ĝisdatigo de la bildo ne ĉiam utilas. Por ke la programo iras pli rapide, oni aldonas teston. Mi supozas, ke tiu kodo bone funkcias. Tamen mi opinias, ke ĝi povas esti iomete plibonigata. Laŭ mi, la ĉefa problemo estas, ke la ĉefa parto de la kodo ne estas sufiĉe bone legebla. Kiam oni skribas kodon, oni bone komprenas ĝin. Sed kodo skribita de alia homo, aŭ eĉ sia propra kodo post kelka tempo, povas uzi pli da intelekta streĉo ol vere bezonas. En la nuna ekzemplo, kiam oni legas la ĉefan parton, oni devas samtempe memori la kunteksto, du testoj kaj unu buklo. Tio estas neutila streĉo de la cerbo. Por klarigi la kodon, mi proponas une rapide eliri la funkcio, kiam ne temas pri ties ĉefa celo, ekzemple kiam okazas eraro. En la nuna ekzemplo povas fiaski la program-tradukilo de la regula esprimo, tiam mi rekomendas eliri. En la nuna ekzemplo mi uzas instrukcion return. En la reala vivo dependas de la programlingvo. Ekzemple, oni povas uzi esceptojn, aŭ se oni programas per C ankaŭ Goto eblas. Jen kodo laŭ la stilo de la Linuxa kerno. Ene de la buklo estas sama afero. Se iu elemento ne taŭgas, esta pli klara iri la sekva per la uzo de la ŝlosilvorto continue. Ankaŭ eblas rekomenci unufoje pri alia testo ene de la buklo, kvankam tiu ŝanĝo estas pli diskutebla. Plaĉas al mi tiu maniero skribi fontkodon, ĉar kiam mi legas la interesan parton, la konteksto kiu streĉas la cerbon estas minimume. En tiu ekzemplo nur la buklo. Alia avantaĝo estas, ke eraroj kaj ties traktado estas klare videbla. Jen la diferenco inter antaŭe kaj poste. Se vi ne estas programisto, eble ambaŭ aspektas simile. Tamen mi povas aserti, ke estas pli agrable kaj efike labori kun la dekstra kodo. Se vi estas programisto, mi pensas, ke vi havos similan opinion. Kaj se vi estas profesia programisto, vi ne prepensis, ke se vi skribas unu testojn, vi ne konscie obtenos similan rezulton. Mi konsentas kun vi, sed mi traktos unu testojn en alia filmeto. Mi esperas, ke tiam mi vidos vin. Ĝis!